Tang'ani kegima y'omotienyi o ikomi gose omotienyi o gatano na kabere omwancho omorigereria emanye Jumatatu ensa eyemo togechaka korwa ase ekaunti ya Kisii ase eserekari enyare koba ekoborigwa gotumeka buya chibesa eyio egenderete koba egosangereria korwa ase abakenya buna eng'eria gose ebango ase ekerenga Y'ogoikerania egati y'amagenderero nemeroberio y'ogosira okomenya kw'Abakenya ime ense ya Kenya. Agokwana ase omosangererekano bw'amasabo ase ekanisa y'Egiadventista ya Nyamataro Main, omobunge o Kitutu Chache South Anthony Kibagendi nigo nonya nabo abeire gakogokera ogotuguterwa are gwe Finance Bill eyio ateire buna nigo yarenge gocha koba egurube enene ase Abakenya ase agenderete korwa okobori gochia ase omorai bw'ense Doctor William Samoei Ruto Koenekia buna ngoikerania are egati echiira chi'okoreta amagenderero ime y'ense ya Kenya. Omoriki oito Dipo Nasanya nanyara koba agosanga amo nomoroberi na gotwariganiria oroboti rokobwatia. Sisi tunaomba kanisa liweze kusimama, liweze kuombea nchi hii, tuweze kuwa na mafikira mazuri, tuweze kubadilisha uongozi wa nchi hii. Eke nekerero korwa ase egati y'abarai na abamenyi b'orogongo rwa Gusii. Nigo bono babeire bakogokera gati y'obokoreri obuya korwa ase ababunge, ande nomobunge o Kitutu Chache South Mweshimiwa Anthony Kibagendi, ase bagoteba ng'a nigo abeire ensemo y'abanainchi na kobaegerera anene ime y'ebunge. Our Member of Parliament Bwana Honourable Anthony Kibagendi, we want to appreciate the work you're doing in our constituency and more so we want to appreciate the stand you have taken to be in the side of the people. Na sisi kama viongozi wa eneo hili especially Kitutu Central Ward mahali sisi tuko leo, tukishirikiana na MCA wangu hapa, tunataka kushikilia mjumbe wetu tuwe his pillars in this area. Wewe sukuma maneno, sisi kwa ground tutaambia watu vile wanapanga maneno. Egasi ogokora negasi engiya, ekero ogokora egasi embe nao okekora naende iga ngotebia ekero ogokora egasi embe. Igo mpaka bono iga torachaka gasi embe mbuya ore. Naagete chisimi ng'aki ngogotogia, nkabatebia ng'aki omonto gakora egasi gose bogoteba buna egasi akore mbuya, gakora bobe gwateba bobe agakora tari bo? Igo. Gokwana ase ogosangereria gw'ekanisa ime y'eward ya Kitutu Central, omobunge Anthony Kibagendi nigo abeire gakoboria eserekari ebeke gotumeka buya ebango korwa ase abanainchi. Ushuru wetu unafaa kuandika watoto wetu katika mahospitali, wawe waalimu, wawe engineers. Kazi hizo zimekosa. Tufungue industries ziweze kusaidia watu wetu. President anasukuma, unapata anachukua mtu mmoja anatengeneza simiti na chuma, anamweka kwa mfuko, huyo ndio ajenda yake, anasukuma, anakanyagia wanabiashara wengine. We sincerely need to transform our country. Na mimi nashukuru wananchi, ile pressure mliweka, hata kama ni kwa Facebook, kwa Instagram, kwa X ama Twitter, na wale waliweza kuondoka kwa maandamano, tunawashukuru sana. Nyinyi ndio mlifanya president huyu Zakayo aweze kufanya nini? Omorembe engati y'ebinto ense ya Kenya erigetie anene ase chingaki echiga, ekiombe ki'abasae gia Gen Zs kegendererete korobekana kobwatekana nogokong'a kw'obogima. Abana baito batindekirwe nabaibori babo, nigo egwenerete koba the opposite. Abana nabwo babwenerete gotindeka abaibori, tari abaibori batindeke abana. Bono amang'ana aya are Nairobi atari buya, ekanisa sabera ense eye gaki. Chingaki echio omobunge Anthony Kibagendi nigo abeire gakoboria abaibori babe bakobwaterana erio banyare koenekia ng'a abana banyorire chisemi ase enchera engiya. Watoto najua wanaenda university mwezi wa nane, mwezi wa kumi, wa tisa the new entrants. Ninaomba wazazi kwanza tujaribu kuweka application ile ya higher education loans, mtoto aweze kusomeshwa na hiyo loan na baadaye from January we will start supporting them with a bursary na pia ekero okoremerwa mono nabo ogoteba keria ekege kero we will try and share with those that are joining the university. Inkoripoteria egetaseni kiao namba eyemo kia Ndizi TV korwa ebunge ya Kitutu Chache South ime y'ekaunti ya Kisii eritere nenkorokwa Dipon Asanya.